Ntar kemarin yang mana ya? Oh ya ini. Selesai si Tiadara kapan? Iya dong. Kebetulan entah kenapa gue tiba-tiba kemarin pas gue baru bangun udah ada di sini. Nggak tahu kenapa gue tiba-tiba di alchemy ya. Yanking sibuk kah? Parah tidak selamat kah? Ya udah sih. Lagian kesel anjir kalau Red Off dapet dia, cok. Enggak sih, gue dapet sama Himeko. Iya, ada lupa kan. Oh ya. Ya udah sih di carry kali lu badannya. Mungkin dia habis makan batu kali. Ya ada iya. Hah? Emang gue ikut bertarung? Iya. Ya, emang gue tarung ya kemarin. Gak tau, gue ngeliat cutscene-nya anjir. Iya. Yang ngalahin kan Peisao ya? Iya intinya. Iya kali ya? Oh gitu. Oh mampus lu disuruh istirahat. Nah. Penutup kepala Dr. Fosi. Oh iya bener, Paman J mana Paman J? Iya Paman J gimana? Emang harus gitunya ya, sampai dikurung ya. Kalau batu berarti mereka bakalan keluar. Oh wow. Iya emang harus gitu kayaknya. Nah, terus gimana? Boleh. Emang nyusahin sih biasanya kalau punya orang yang batu. Gue ngerti. Gue juga punya teman orang yang batu. Emang sih. Iya itu. Gue ngerti. Punya teman orang yang batu itu ngeselin emang. Jadi lu tahu? Dia tahu anjir. Nah ini orangnya. Oh Paman J. Bentar, suara langkah kaki itu. Lu bentar. Suara langkah kaki. Kayaknya ada sedikit sesuatu kenyataan gelap yang kenyataan. Aduh, ntar gue udah mulai itu. Jadi
あなたが毒を持って狼を飼いならす手を使うとは思わなかった。失策だったわ。もう少し早くあなたたちを見つけられていたら、 Ini あなたを優秀国に行かせた udah りし mulai なければ。 salah-salahan. Bagus sih, nggak mayat. Bagus sih. そんなことを言うなんて。あなた本当に秘書様ですか。まさかホリジンが勝負 Aduh, dia buta 僕の命を bajingan. 奪いに。 Ya sih, selamat bajingan lah, anjir lah. Selamat jadi mayat malah jadi buta, cok. Astaga. あなたの目見えてない。 Sialan. 何の音もはっきりと聞こえています。それで十分ですよ。 Ah, sialan, pantesan mata lu sipit. Sialan. 自分を責めないでくださいね。ところで、暁を飲み込んだ後、あなたの体に変化はありましたか。 Kamu udah mulai pakai tongkat, sekarang nggak boleh pakai kipas lagi, Paman J. Nggak bisa masak lagi lu. 特に変化はないように思えるけど、でもこれまで私を悩ませてた多くの疑問が Tidak, 解けたわ。 Paman J buta. Sialan. No, Paman J. もうないと思っていましたが、モゼとあの子に感謝しないといけませんね。今の結果に Anaknya itu siapa? 僕が払った代償なんて取るに足りない。 No, Paman J, kamu buta. 何も Sialan. 不満はありません、秘書様。 Gua punya keluhan, Paman J. Kamu emang gak mayat tapi mata. Ntar bayi lu emang gak bisa sembuhin. No. 私にはどうやって人を慰めればいいのかも、どうすれば人の病を治せるのかもわからない。一介の武人としてあなたにできる約束は一つしかない。 Jangan senyum dong. 兄は Paman J, jangan senyum. Kan gua jadi itu. 君もいたんですね。 Ya, lu tadi nggak tahu kalau Mozi di samping lu. Oh iya, dia kan astaga lu. 宇宙は広い。あなたの目を治せ Gue る人は kenapa 絶 sih 対にい anjir? る。私がきっと見つけてみせるわ。 Beneran mau disembuhin? So, Aku mendukung, Faye. Aku mendukung. Oh my god. この層 Paman J. にある脅威を排除しなければならない。 Wah, そうですね、 Paman すで J. に何か考えがあるのでしょう。どうぞ言ってください。薬王の残党の出現、ポリジンの群れ。黒幕がこれらの騒ぎを起こしたのは同盟を混乱させて、最後はそれた矢のように的を外させるため。 Jadi maksudnya pengalihan isu でも perhatian dari siapa? 奴らは挑発する相手を間違えた。妖精に戻ったら請求軍を率いて、絶対に絶滅大軍を撃ち落として人滅軍団に遵守の意味を分からせてやるわ。 Oh, jadi beneran yang jadi masalah di balik Abomination ini Lord Ravager. Apa sih dari Destruction itu? Kenapa nih ketawa-tawa nih Paman J? Please jangan ketawa Paman J, gue nangis nih lagi nih. Paman J mah kamu jadi gitu ya tuh matanya. Aduh tidak. Oh no. Oh. Ih kesel gue. Ih sumpah gue kaget banget. Jadi pengorbanan dirinya bikin matanya buta. Racunnya. Jadi racunnya kayak ngituin saraf ke matanya kayaknya. Mungkin. Dan bayi lu gak bisa nyembuhin. Mungkin karena racunnya kuat banget. Emang sih sampai kayak Warhead aja sampai kayak bikin gimana gitu ngomongnya, apa sampai nggak bisa gerak apa kan ya. Iya juga sih.
Pamanji, oh no. Sayang sekali. Saya tidak bisa melihat dia membuka mata lagi kecuali di ulti dia. Iya. お前さんが無事で何より。これでわしと軽減も安心できるというものだ。Huayan, kapan lo playable? Gue kira dia こ playable. たびの風霊の脱獄は Tapi dia nggak pernah 大 nunjukin 小さまざまな kekuatannya 混 sih. 乱を引き起こし、演武天霊も中止を余儀なくされた。想定外の出来事ではあったが、あの若者たちがこの災いを鎮めてくれたのは不幸中の幸いだ。普賢殿が玉殿に行く前、天霊について占ってくれたんだが、書き置きには真と剣の間に歌唱の導きあり、大層の層が出ているとあった。波乱があったとしても無事に乗り越えられるということだ。 Oh, また gitu kah? 若者の力を信じて好きなようにさせろとも書いてある。 Oh, jadi sengaja nyuruh Yanking, 彼女の Yunli 占い sama は合って Marat. いたようだ。 Nah, sengaja ya? Oh, pantesan nggak turun tangan langsung si King Yuannya malah apa namanya nyelidikin hal yang lain, kayak yang di belakang kayak Viadara dan lain-lain, dan ngebiarin Yanking, Yunli dan Marat yang nyelesain. Oh gitu ya, oh strategi yang bagus. Oh gitu ya, gue baru nyadar. ラフは最 Emang 悪の bijaksana 間 sekali, 風 luar 霊を biasa 収監してい King た Yuan というの ini. に、護送する前に強砲艦の演武台の上で死なせてしまうとは。この件が同盟の上層部の耳に入れば、また多くの非難を浴びるだろう。風霊の死は必ずしも悪いことじゃない。話が広まればポリ人の復興計画をくじくことができる。奴の野望を利用しようとする人も止められるわ。 Iya sih. 風霊の遺体は妖精に引き渡してくれればいい。同盟への説明は私に任せてちょうだい。ただ演武天霊についての説明は悩むわね。狼狩りは無事に終わって強砲艦で起こったことは誰も知らないけど、ポリ人が町を襲った話はいずれ広まるわ。何、中止されたものは改めて開催すればよい。襲撃を目撃した人々を手厚くなだめ、運気軍が危険を顧みずに戦ったことを分かってもらわねばな。天霊の初日、ポリ人が混乱を引き起こそうとしたが、偶然観覧に来ていた天撃将軍が Anjay, ya juga. Iya, iya benar-benar. Berita yang bagus, berita yang bagus. 真実であると同時に広く伝わったとしても人々が好む内容である。悪い。燕王の意向に異論はない。ラフは全力で負傷者を救い、損失を補い、数週間以内に改めて Wow, 演 cepat 武 sekali. 天霊を開催できるようにしよう。ラフの方針はこれで決まりだな。だが正直わしは内部のことよ Dalang り di も balik semua. この Oh 事件 itu の黒幕のことが katanya 気にか Pantalia. かる。 Iya juga sih, masih belum 元 ketahuan. 国の災いから始まり、ラフはさまざまな変乱を経験してきた。それらすべてに絶滅大軍元老が関わっているとなると、 Emanator dari Destruction nyusahin banget anjir. ラフの粒子をそそのかして薬王秘伝に関わらせたり、結果だけ見れば奴の企みや功を奏してない。でもなんとなくだけど、そもそも Yang 元 penting 老は kacau aja ya. 自分の計画が成功するかどうかなんて Emanator Destruction kayaknya emang suka banget nyari masalah anjir. これまでの元老の行動様式を見るに、奴は戦いで勝利するよりも同盟内に亀裂を生じさせたり混乱を広めたりすることを望んでいるのだろう。それに対処できなければ同盟はいずれ崩壊してしまう。 Gitu kah. 専修同盟の目標は数千年前から変わっていないが、
我らの矢尻を時勢に合わせ新たな敵に向ける時が来たのかもしれんな。典礼が終わったらこの件を元帥に伝えよう。猿王、元帥はどう対処すると思う？ Iya juga ya. Gue penasaran Marsekalnya kayak mana. Ya kan sering disebut-sebut ya. Apalagi jenderal-jenderal dari apa namanya dari kapal yang lain masih belum disebutin juga semuanya. Marsekal ini yang mimpin King Yuan, terus Fei Xiao dan jenderal-jenderal lainnya. Gue pengen lihat betapa berwibawanya gurunya dari King Yuan ini. Lu bayangin, gila, King Yuan udah berwibawa. Marsekal ini wibawanya kayak mana lagi nih? Wah, gue nggak bisa bayangin. Real, pasti nanti kayak real. Nggak mungkin cewek dong. Masa Marsekal cewek? Iya, bisa aja sih. Tapi kayak bayangan gue entah kenapa tinggi, mungkin kayak Capitano atau yang lebihnya lagi nggak sih? Atau nanti tingginya yang kayak tinggi badan Genshin. Maksudnya ya intinya berwibawa lah minimal apa gitu. Bayangan gue udah tinggi. Kayaknya nanti setiap arc itu apa namanya, tiap ini kan 3.0 nanti kan ada map baru, terus nanti ceritanya nyambung lagi palingan, nanti tiba-tiba ke Xianzhou lagi, jangan-jangan ya juga ya ceritanya Xianzhou nggak abis-abis anjir. Capek banget, capek Lobok aja belum selesai anjir. Apa nih Pak catur lihat sendiri beda. Oh, gue mulai ngomong sendiri nggak jelas nih. No kan tuh Jenderal Yao Guang, Sir dari strategis. Oh, Sir itu kayak apa namanya yang bisa ngelihat ke depan, strategis, berarti orang yang ngituin strategis. Oh, kayak Huayan kah yang mikir-mikir gitu? Kalau gue kepikirannya kayak orang yang mikirin strategi semuanya. Mungkin kayak kalau di Naruto siapa tuh namanya yang mikirin strategi, si Kamaru. Nah itu. Oh mungkin. Oh gitu. Anjir, hitung dari Matrix, cok. Oh gitu kok. Emang itu bisa digunain? Gue kira selama ini gak bisa digunain. Hah? Kok suaranya kayak anak kecil? Kayak cewek. 獣人将軍が考えてたのは私たちのこと？それとも私たちの運命が行き着く先のこと？ Cewek anjir bocil ya? Gue kira kayak Yunli, cok. Oh. Anjir, berasa disadap, cok. 実報公営北海が秘密の会話まで計算できるとは思わなかった。どうやら典礼を見るよう元帥に派遣された2名の将軍の他に招かれざる第三者がいたようだ。 Luar biasa. フィックス ini bocil cewek. Berarti kayak yang di Bailu kah? Mungkin kasusnya sama kayak Bailu, orang umur panjang terus tapi nggak bisa tumbuh. Maksudnya emang nggak bisa tinggi. Iya gitu loh. Kayaknya ini kayak via darah nggak sih? Kalau tempatnya Fei Xiao kan polisian, kalau tempatnya Luofu campuran. Nah kayaknya ini via darah nih, ya nggak sih? Kalau via darah harusnya di Scarlego itu kan waterfall. Tahu pusing gue anjir kalau dipikir-pikir. Oh
Luocha sama Jing Liu gimana tuh, tak? Gimana tuh? 彼らは自 Kabarnya? 分の罪を認めた。性格をラフに送り込んだことに関しては軽減な政策と一致してる。 Oh. あれはただの目くらましに過ぎないってね。真の目的は元帥に会う機会を得て彼らの思い描く神と戦う策を聞かせることだ。 Protokol pemusnah ayam. 渓流とあの異邦人は Apa tuh? どんな策を提示したんだ。はあ、言葉にはできないほどの壮麗な策だった。その秘訣はあの金髪の異邦人の棺にある。 Hah? Peti mati. あれは繁殖の斬首だ。 Itu peti matinya sisa-sisa dari propagation? Propagation kan yang kumbang. Bentar. Jadi gua kalau main di Herta Simulation itu kan propagation setiap ada kayak apa sih itu, kayak bagian lengket-lengketnya itu kan kayak pas mau pecah-pecahnya itu kayak pas di bagian misi-misinya Argenti, telur-telurnya itu jangan-jangan di dalam peti itu telurnya propagation semua. 冥高過疎の亡骸ってこと。 Nggak mau lagi deh pakai 正 loca. 確に言えば Bener その一 anjir 部だ lah. ね。あの二人が思い描く未来ではそれで確実に呪音仮想を倒せるらしい。 Hah? でもその前に神と戦うにはより大きな同盟が必要になる。だから彼らは選手に盟友を Anjir, 紹介 selama したんだ。 ini Luocha ternyata bobo telur-telur dari propagation, 天才 Cok. クラブ会員番号81。 Hah? ルアンメイの名前は Kenapa 聞いた nampak ことあるよ Ruan ね。 nih? 玉殿の目はこの招かれざる客がラフに到着する場面を見た。 Ruan Mei datang ke sono. 2、1、時間ぴったり。さて、この客人を Bentar, ど Ruan う Mei やって datang ke 迎え sini? るか。 Ke Xianzhou. その難題についてはみんなに任せるとしよう。 Lah, 自分の名前を覚えていますか。 kok tiba-tiba ada Ruan? Ah, Tingyan. 先週ラフの師匠だ。 Lah, ナルミの kok Tingyan? Tingyan, 年です。 kamu kok ngomong? Tingyan ngomong. Oh udah. Wah. Gitu doang MC. Lu bayangin MC gitu doang. Oh my god. Apa lagi nih misi gue? Oh my god. Apa lagi kok? Pertama kenyataan pahit kalau si Paman J buta. Kedua tentang ternyata Yukue apa sih dari Xianzhou ya gue itu bocil dan kayaknya cewek. Ketiga Tingyun sama Ruan Mei. Oh my god, jadi beneran ya. Gue kira udah bakalan lanjut ke storynya Tingyun. Gak usah ngomong nyampe storynya yang banyak.